Hérna, þá hafði ég hugsað mér að byrja bara á kafla 8 sem fjallar meðal annars um karakterfylgi og strengi og við höfum svo sem verið að nota þetta bæði áður, bæði karakterfylgi. Karakterfylgi er oft bara kallað C-string en strengur er, já bara kallað string eða string er bara kallað strengur. Hérna, þetta eru svona tvær aðferðir til að geyma í rauninni texta í einhverjum breytum og við getum sagt að það að geyma texta sem karakterfylgi það er kannski, já það er allan eldri aðferð og hérna það að geyma texta sem string ég, það kemur ekki inn fyrir að því það er klasi og það kemur þá ekki inn fyrir með C++ það sem að er búið til klasar og hérna þannig að string er kannski að mörguleiti svona nútímalegri aðferð til að geyma texta og kannski virkar semst í sumum öðrum forritunarmálum, nýri forritunarmálum þá erum við með strengi semst meðanlega eitthvað mjög svipa eins og er hérna gert í stringklasanum en við þurfum líka að þekkja hitt hvernig við búum til karakterfylgi og hvernig þau eru að vinna vegna þess að mjög margir geyma hérna texta oft í frekari karakterfylgjum heldur en strengjum þó hitt við kannski frekar nútímalega hérna þannig ég ætla að taka þetta með dæmum eins og einlega þannig ég ætla bara að byrja á því að taka hérna þetta dæmi sem stendur karakterfylgi 1 og hér sem sagt ég fyrsta lagi þetta væri dæmi um það hvernig við getum búið til karakterfylgi eins og við höfum gert og hérna og sett kar, nafn og eitthvað og þetta þýðir það ok, við erum að búið til karakterfylgi þar sem við getum geymt hámark 9 stafi af því að 10. stafurinn fer undir binary 0 nú kannski rétt að hnykkja á því að kannski freistandi að segja hérna nafn tekur gildið eitthvað, Jón svona Sett, þetta er ekki hægt að því að gildistöku virkin eða samasemmerkið virkar ekki fyrir fylki við gátum ekki þegar vorum integer fylki þá gátum við ekki sagt ég ætla að taka það sem í fylki A og sett samasem fylki B við gátum ekki tekið það sem í einu fylki öll stökin og valta þeim yfir í annað fylki samasemvirkin er bara ekki skilgreindu þannig og þann er heldur ekki skilgreindu þannig þú séum við vinnum með karakterfylgi þannig að þetta hérna gengur ekki upp en þetta myndi ganga upp ef við værum með text sem hefst string breytu eða tilvika klassum string sem við skoðum kannski seinna eða á eftir hérna, þannig að þetta gengur ekki upp en það er sem það til þessi föll sem við getum notað til dæmis strcpy sem stendur það fyrir string copy þar sem við getum afritað það sem er í einu karakterfylki yfir í það sem er í öðru karakterfylki þannig að hér myndu og í rauninni ef við setjum inn gæsalöp texta og gæsalöp lokast þá erum við að vinna með karakterfylki þannig að þetta þýðir rauninni það að við ætlum að taka það sem er í setni í færibreytunni sem er þetta karakterfylki Jón og setja yfir í breytuna sem er skilgjum til framann eða karakterfylki sem er skilgjum til framann sem er þessi breyta nafn þannig að strcpy tekur sem sagt setni það sem er setni í færibreytunni og afritar yfir það sem er í fyrri og ef við, kannski finnst okkur berið baka fulla lækin að tekna þetta upp ég held ég hefði teknað báður en mér er nú bara reynst það best samt að nýkja svolítið á því ef við spáum í hvernig staðan er þegar við erum bara búin að þessum tveimur skipunum hvað er inn í þessar breytu sem heitir nafn sem sagt ég er alveg lokað núna ég ætla að hafa hérna sílegt eitthvað dot home svona sem sagt við erum með eitthvað fylki sem að heiti nafn og við erum með eitthvað sem sagt stöku fylkinu og við erum í þessu fylki erum við samtals 10 stök en eins og þetta er núna að þá erum við búin að setja hvað, jóð í fremsta stakkið við erum búin að setja o í næsta stakk setja n í næsta stakk og við erum búin að setja binary 0
í næsta stakk á eftir. Það það sem sem þetta gert þegar við gerum þetta. Og við verðum alltaf að hafa þetta binary 0 inn í karatafylkinu eins og við tölum Nú þegar við bjöggum til karatafylkið hérna ja þá frumstiltum við það ekki en það var eitthvað drastl inn í þessu karatafylki þannig að það eitthvað inn í þessu fylki meira. Þannig að sem við bara við vitum ekki dum, það bara eitthvað dót. Hér kannski eitthvað prósentumerki. Svo næst á eftir eitthvað allt annað. K. Svona heldur áfram og í aftasta stakkinu eitthvað. Það getur verið þessuna táknið níu sem þá ekki sama tölustafurinn níu. Og svo framvegis. En þetta rauninni það sem við erum búin að gera. Við erum búin að setja jóð og n og binary 0. Og þegar að til dæmis við segjum sé át píla píla nab, þá virkar það bara þannig að það byrja á því að skoða hvað fremst. Ef það binary 0 þá skrifa hann ekki neitt. Ef það eitthvað annað en binary 0, þá skrifa hann á tákni sem það Þar sé jóð í þessu tilfelli. Svo tekur hann þetta binary 0. Nei, þetta ekki binary 0, þá skrifa hann það og svo skrifa hann n. Svo kemur hann hérna í binary 0 og segir ég þetta binary 0 og þá segir ég já þetta binary 0 og þá bara hættir hún. Ef að við höfum eitthvað gert eitthvað hardcore sjálf þannig að það ekki binary 0 hérna heldur eitthvað allt annað þá myndu bara halda áfram að skrifa hérna og hún ekki ennþá komin í binary 0 og þá heldur hún áfram hérna og svo fer hún eitthvað í gegnum forritið og enda með því hún fær eitthvað binary 0 og þá hættir hún. Og þannig að Ok, spurningar á þetta. Þannig að þetta staðan þegar við erum búin að þessu hérna. Hér kemur... Já, sem að ég ætla að hnykkja því líka að nú erum við byrjað að fjalla karatafylki og það ýmislegt sérstakt sem að gildi bara karatafylki og gildir ekki önnur fylki. Til dæmis þetta binary 0 dot sem ég að tala Það ekkert svona binary 0 í integer fylgjum eða doppul fylgjum eða eitthvað þvíinlíkt. Í doppul fylgjum eða integer fylgjum, þar bara sett inn töluna sem við setjum inn og þó við slóum inn þrjár tölur þá ekkert sett binary 0 aftast. Þetta sem þetta eitthvað sem sérstakt fyrir karakter fylgjum. Sama hátt, já. Það út af því að integer breytur eru verið alltaf sama stærðin. Karakterin líka alltaf sama stærðin. Já, þú getur verið margir karakterar, þú En alveg eins og áðan í dæminu sem ég var með áðan, þá var ég kannski með fjóra integer en stærðin á fylkinu var 10 eða 6 eða eitthvað. Þá var ekki binary 0 í endanum. En ég bara hnykkja á því að því að stundum gleym, að því maður addast svo mikið í því að tala um þetta binary 0 að ég oft sé í lausnum sem þetta, menn finnst þá að ég hef verið binary 0 í öllum fylkjum. Það sem þetta ekki. Og hérna... Og sama hátt þetta hérna, sé át píla píla nab, við getum sagt svona sé át píla píla og skrifa út það sem í karatafylki og þá fer hún í gegnum fylki og skrifar allt fram af næsta binary 0. Þessi píla píla ekkit skilgreint fyrir venjuleg fylki. Þannig við getum ekki sagt sé át píla píla og svo eitthvað nafn á eitthvað integer fylki. Þannig að þetta þá líka eitthvað sem sérstakt fyrir karatafylki og gildir ekki almennt fylki. En við getum gert þetta fyrir karatafylki. Nú... Þetta þá ein leið til að búa til fylki og frumstilla það sem í fylkinu. Það að segja hérna hvað fylki stórt og svo kópur við það sem að við viljum setja inn í fylkið. En þegar við notum þetta stringkopi hérna, þá það okkar ábyrð að sé pláss í fylkinu fyrir það sem við erum að setja inn. Sem sagt, hér bara hérna pláss fyrir níu bókstafi plus binary 0. En við gætum sett hérna einhver textastreng sem miklu lengri og þá fyrir við að valta yfir eitthvað minni sem að hérna verið að nota undir eitthvað annað. Stundum við spurningu það? Ok. Hérna, þannig að okkar ábyrgð það að þegar við notum til dæmis STRCP að það sé pláss fyrir það sem við erum að setja inn. Það til annað fall sem heitir STRNCP. Og þá myndum við kalla það eins, nema hér fyrir aftan getum við sagt komma og svo einhver tölustafur. Það þýðir bara það að hún myndi setja þetta marga stafi yfir og ekki fleiri. Þannig að það svona ákveðin trygging að við færum ekki að valta yfir. En ég veit ekki, mér finnst, ég nota þetta og en það hægt að fara hvora leið sem En
En það sér ekki, ef ég segi til mér STR, NCPI, nafn, koma jón, koma, já, þrýr eða fjórir, þá myndi hún ekki setja bænari núlið yfir. Ég ætla hún ekki að myndi setja þrjá. Nú, þetta sem þetta ein leið þá til að búa til fylki og frumstilla það. Önnur leið þessi hér, að við getum sagt kar og svo nafni á fylkinu haft hotklóðana bara að opna og svo sett inn einhvern streng og hér erum við að nota í rauninni gildistöku virkjan, þetta kannski pínlítið mótsökuð það sem ég sagði áðan. Við getum svo að sett inn svona textastreng inn í fylkið með því að nota gildistöku virkjan ef við gerum það leið og við búum til fylkið. En ef við búum fyrst til fylkið og alltaf svo að nota gildistöku virkjan þá gengur það ekki upp. Þannig að þetta myndi ganga upp. Og þetta myndi búa til fylki sem hvað, þetta eru sjö stafir og bænari 0. Þetta myndi sem að búa til karate fylki sem væri 8 bæt sem inniheldur á textan Jónsson og eitt bænari 0 fyrir aftan. Ég getur líka búa til fylki með því að segja svona kar eitthvað eins og hér og sagt sama sem og talið upp stökin sem í fylkinu. Nákvæmlega eins og við gátum með integrar fylki til dæmis. Þá gátum við búið til integrar fylki sagt að það veri svona svo teljum við upp alla heildurnar sem að eiga að fara inn í fylkið. En þá það á okkar ábyrgð að setja þetta bænari nú laftast. Við gætum alveg sagt bara kar, millinafn, tekur gildi í slaufisvíu, opnar, talið svo, páll og svo loka slaufisvíðanum. Þá vorum við búin að búa til karate fylki en það myndi bara ekki virka eins og það ætti að virka en það myndi vanta þetta bænari 0. Þannig ef við förum þessa leið þá verðum við að setja bænari 0 sjálf inn. Og svo geti ég sagt hérna að sé át milli nafni eitthvað því ég líkt. Nú... Ég sé nefnir að gerast og sleppið. Ef ég sleppið bænari 0? Ef ég myndi sleppið bænari 0? Ef við skulum fyrst hérna hafa það rétt og svo sína góð til að ef ég sleppi í. Síðan hérna skrifa ég út sé át milli nafn. Prófum hérna því þetta keyra. Svo fyrst skrifa Jón, hérna ég skrifa hérna nafnið, það Jón. Svo setji ég hérna eftirnafn Jónsson, skrifa það út, eftirnafn, þá kemur hérna Jónsson hér. Svo kemur millinafn Páll og hér skrifa út Páll. Ef ég myndi núna, skulum prófa að sleppa þessu. Ef ég myndi núna að sleppa þessu bænari núli, svona. Og þá sjáðu hérna, þetta var hérna, nafn Jón, það kemur hérna, það ég að skrifa hérna út, Jón. Millinafn, skrifaðu til hérna, en eftirnafn er það víst, Jónsson. Svo setjum við millinafn sem Páll og svo skrifa ég út millinafn, þá kemur Páll Jónsson. Og af hverju skildi það þá vera? Ég setti inn Páll inn í millinafn en hann skrifa Páll Jónsson. Sem sagt, munum, þegar við búum til breyturnar þá byrjar hann í rauninni aftast, fremsta breytan, hérna, kemur aftast í minnið, eða það sem við skilgrunum fyrst kemur aftast í minnið, svo setjum við, þannig að þetta myndi raðast upp þannig, ég fyrst bjóði til nafni, það kemur fyrir aftast í minninu, svo kemur eftirnafnið þar fyrir framan og svo kemur millinafnið þar fyrir framan. Þannig að eftir millinafn kemur eftirnafn. Og það bara það sem að skeði núna, hún sé át fyrir að skrifa út og fer bara að nota nákvæmlega þessa leið sem að við vorum með. Skrifar, tekkar á það, er það bænari 0, hérna er það sem er inn í breytunum sem heitir millinafn, það er P-A-L-L, svo er ekkert bænari 0, þá heldur hún bara áfram. Það sem eru á eftir er eftirnafnið, það er jóð, og svo heldur hún áfram að skrifa það sem er í breytunum eftirnafn og aldrei færum bænari 0, fyrir hann hér kemur á eftir Jónsson, þar settum við bænari 0 í eftirnafnið og þá hættur hún. Þannig að þetta er það sem skeður. Við erum bara alltaf, við erum að treysta á það að þegar við notum karate fylki, að þá sé bænari 0 alltaf aftast. Og ef það er ekki, þá hérna lendum við ykkur basli. Þannig að ég ætla að setja aftur inn. Svona. Ok, síðan getum við verið með hérna
stjörnur er búin að setja inn í millinafnið. Hérna segir kar fullt nafn, segir það sé 30 hérna bæta langt. Hérna ætla ég að taka það sem í nafninu og setja inn í fullt nafn. Þá eru væntanlega komin, að ég búin að gleyma hvað guðurinn hétt, Jón. Þá komi Jón hérna inn í fullt nafn og bænar er 0. Síðan kemur þetta nýtt fall hér, STR katt, það bætir einum streng eða einu karatafylki aftan við annað karatafylki. Það sem tilgreint hérna fyrir aftan, það það sem bætt við það sem hérna fyrir framan. Þannig að hér, áður við förum inn í þetta STR katt, þá inn í breytunni fullt nafn Jón og bænar er 0. Núna bætir hún þessum karatastreng sem heitir, sem bil og bænar er 0 í rauninni. Bætir því setur bilið í staðin fyrir bænari núlið sem var aftast í fullanafninu og bætir svo bænari núlið áttavið. Þannig að STR katt bætir einum streng aftan við annan. En á sama háttu áður að þá eru við ábyrg fyrir því að það sé pláss fyrir það sem við bætum við. En nú það það núna vegna sem við skilgjöndum þetta sem 30 bæt og það var bara komin já, 4 og við erum að bæta einu viðbót þannig að þetta bara 5 sem við erum að nota. Og svo getur aftur satt bætt hérna hvað, milli nafninu fyrir aftan fullnafn, svo enn bætum við bil fyrir aftan fullnafn og svo bætum við eftir nafninu fyrir aftan fullnafn. Þannig að nú ættir að koma í fullnafn, erum við búin að setja inn þá eða ekki nafn, milli nafn og eftir nafn, eitthvað því líkt. Ef við prófum þetta, að þá sjáum við nafni Jón Páll Jónsson. Það þetta sem þá inn í breytunum sem heitir fullnafn. Hérna, mér syns þér að koma pása, ekki ágætt að taka pásu núna? Eða einhverjar spurningar áður við tökum pásuna? Hvernig þetta að virka? Það alveg stýrt. Jæja, höldum áfram með þetta. Ég var bara með karatafylki 1 heima rétt búinn. Karatafylki 2, kíkjum á það. Já, hérna ég svona aðeins að spá í Að, þegar við erum að vinna með þessi karatafylki hérna ég raunin að gera það sem ég var að segja að hérna að píluvirkin geri sem að ok, þetta eins og áðan býti 10 fylki af 10 karakterum og setja hérna Jón og bænar 0 inn í það svo búið til einhvern veginn að þetta þá í rauninni einhver index sem á að vísa fremst í karatafylkið og svo segja okkur, væl nafnaði, það þá bara fyrsti karatinn í fylkinu, þannig að það þetta aksessera ákveði staki karatafylki nákvæmlega eins og þegar við erum að aksessera staki fylki með því að setja bara hotklóða þetta þá nafn í, það þá eitt karatir og nú að því að í 0 þá var það fremsti karatirinn og segja það, ok, á meðan þetta ekki í aftur bænari 0 Nú, jú, að þið ekki aftur bænar 0, þá fer hún inn í vælíkjuna og skrifar út það sem inn í hérna þessu ákveðna staki, sem þá jóð, það ekki. Þannig að hér, þetta þá eitt karakter, nafn, hotglóða, nást í E0 núna, skrifað semst jóð. Nú, svo hækkum við yfir með 1, förum aftur inn, þá tekur hún er nafn 1 í aftur bænar 0, nei, það ekki aftur bænar 0, þannig að þá fer hún inn í aftur inn í líkjunu skrifa O og N, Og þegar hún búin að skrifa ennið, þá hækkar hún einnið ekki og tekkar, nafn í núna, nú í þrýr vendarlega í lokin, það ekki eftir bænari 0, jú það í eftir bænari 0, þannig að þetta gerir fólks og þá hættu við þessar líkju. Þannig að þetta rauninni bara líkja sem virkar eins og, sem við erum að segja hvernig þetta skrifað út, það bara tekur staf fyrir staf, tekkar á hvort það sé bænari 0 ef það hættir þá hérna Ef það bænari 0, þá hættir hún annars ekki. Nú hérna svo sjálfum sig við erum að gera nákvæmlega það sama nema í staðan fyrir hérna i++ eða sjátt nafni og i++ bætum við bara plusunum hérna fyrir aftan og ég bara fari gegnum þetta því að ósku balgengt að ég skoða einhver fórreit þá er verið að gera einhver svona hluti. Sett hér, ja, hvernig var með plus virkjan, hann fyrir aftan breytuna i þannig að þá þar að leiðandi að þá hérna virkar ekki fyrir við erum búin að skrifa út Þannig að hérna myndi hún skrifa út það sem inn í þessu nafn og það sem yður vísar á
og svo þegar hún búin að skrifa út þá hækkar hún í um einn. Þannig að þetta virka það nákvæmlega eins og fyrir líkja. Nú hér hef ég ekki sett slaufu sjöga af því að þetta í rauninni þetta bara ein skipun þá þurfum við ekki að setja slaufu sjöga en mættu það að sjálfsögðu. Hér kemur þá þetta myndi líka virka á sama hátt nema nú kemur þetta sem að ef við horfum á þetta hér sem ég búin að skála eða dekja að þá ok, þannig að býstum við að fá einhverja búlegan breytu eða búlegan gildi trú eða fólks og nú við fórum í gegnum það áður ef við vorum einhverja tölu, heiltölu að þá sögðu eða stóð nullin í tölunni þá að túlka sem fólks annars að túlka sem trú og í rauninni bænari null eins og null gildi þannig að ef að það stendur hérna bænari null þá það túlka sem fólks ef að það eitthvað annað en bænari null já þá það ekki null og þá það túlka sem trú þannig að þetta myndi líka gefa alveg sömu niðurstöðu ef það væri bænari null hérna inn í nafni þá fer hún ekki inn í lykkjuna nú ef það eitthvað annað þá fer hún inn í lykkjuna og skrifar það sem hérna inni og bætir einu við Þannig að allar þessar þrjár lykkjur gera það nákvæmlega sama hlut þar að sé að skrifa það sem inn í karakterfylkinu. Ef við prófum þetta, þá myndi skrifa þetta Jón, Jón, Jón. Merkilegur maður, Jón. Einhverja spurningar á þetta? Hversu önnur væl ekki að þessi hér? Já, sem þetta við þurfum alltaf að frumstilla að því að ég að nota yð sem index inn í fylkið og ég vil alltaf byrja á staki nr. 0 þess vegna verðum við alltaf að frumstilla yð sem 0 áður en ég fer aftur að því að yð skilgreint hérna fyrir ofan ef ég myndi ekki setja yð saman sem 0 þá væntanlega yð saman sem 3 því ég kem hérna út og þá myndum byrja á því myndum byrja hér næst þá myndum ekki byrja fremst í fylkinu í kartafylkinu næst það ástæðan skýrir þetta sem sagt í fyrst já, það það sem að sem sagt, hér eru tvær skipanir inn í valikjunu þá verðum við afmarkað þetta með slaufusjóða Ef það ekki afmarkað með slaufusjóða, þá tekum við bara næstu línu eftir og segir það body of the loop eða sem það sem í lykkjunni. Þannig að hér bara þessi lína í lykkjunni. Þannig að þetta sé á dendel, það bara til þess að fara í nýja línu þegar hún búin að skrifa. Erum við sáttir? Jó, þá er sem að, það sem við kalla body of loop eða það sem er endur tekið það bara ein lína Jú, það rétt það er allir sáttir en svo má deilum kannski sumir segja við eigum bara alltaf að setja slaufusjóða og kannski það rétt það kannski bara skýrari forritun setja alltaf slaufusjóða, jafnvel þó að sé ein og eins í yfsetningum það líklega alveg rétt, en við eigum samt að vita að það ágætt að setja hitt líka bara til að hérna, menn því fjölbreyttari dæmi því lærum við meira, eitthvað ekki Já, komið hérna stæltekkar inn í músík? Búf. Þá þarf ég nú að gera grein fyrir því. En það reyndar búið að taka... Jú, það þá ef það búið að setja stæltekkar, þá væntanlega það sem við erum að byggjum. Þannig að ég ætti kannski ekki á því að það þurfum við að... Ætla aðeins að fá að melta það. Hérna, fleiri spurningar á þetta? Que
kemur næsta. Karta fylki 3. Hérna, já, sem við erum búin að nefna þessi föll STR-CPI og STR-CAT, STR-CPI til að afrita og STR-CAT til að bæta aftan við, en það til fleiri föll, meðal annars þetta hérna STR-LEN, það bara skilar tilbaka hversu margir stafir eru í fylkinu og þá telur hún bænari núli ekki með. Þannig með öðrum orðum, að þegar ég skrifa fjöldi stafi í nafninu, sem þetta STR-LEN og svo nafn, þá eru hérna, voru þetta ekki 11, hefur maður rétt, jú, þá eru hérna 11 stafir fyrir utan bænari núlið og þá myndi hún skrifa 11. Og í rauninni það sem fallið gerir, hún bara fer nákvæmlega eins og STR-CPI fallið, hún bara tekkar á byrjunar fyrsta stakinu, það bænari 0? Ef það ekki bænari 0, þá hækkar það telur hún 1. Svo fyrir hún næsta, tekkar, það bænari 0? Ef það ekki bænari 0, þá telur hún 2. Svona labbar hún bara í fylki, gegnum fylki, þangann hún kemur að bænari 0 og þá hættur hún og segir þetta fjöldi stafa í fylkinu, já. Hvað stendur STR? String, væntalega. Sko, kannski ég það svolítið á, hvað stendur STR fyrir var spurt, í svo string, hugsa ég. Sett, svo það kannski pínu ruglandi að því að hitt tagið sem sagt, string sem öðruvísi. En þetta hefur væntalega verið búið til þegar þetta var bara í sí og það var ekki til neitt sem að hitt string. Hvað segir þeim? Hvernig táknaði bil, þá myndi ég bara segja sett bara uppikoma, bil, uppikoma. Þannig táknaði bil sem karakter. Fleiri spurningar? Ok, hérna sem sagt STR-LEN, það myndi bara gefa okkur hversu mörg tákn eru í karakterfylkinu og hún bara telur stafina fram að fyrsta bænari núlli. Það það sem hún gerir. Nú, síðan þetta fall hérna STR-CMP eða string compare til að bera saman tvo strengi eða ég segi tvo strengi ég ætti frekar að segja að bera saman tvö karakterfylki það bera saman tvö karakterfylki og ef að fylkin tvö eru nákvæmlega eins þá skilar hún nulli tilbaka en ef það ef annað fylki er á undan hinu þá er það mínustala en ef annað hitt fylki er á undan þá er það plústala og það sem ég segi undan þá hún er rauninni bara að bera saman sko töluna sem stendur á baku viðkomandi karakter og mér finnst í rauninni það hafa ósköp lítið gildi vegna sem til dæmis myndi dekk en maður verið að spá í nota þetta til að til dæmis ræða eftir stafrósuð þá gæti það gengið fyrir enska stafróið en það myndi ekki ganga fyrir íslenska stafróið þannig að það sem ég hef nú sagt að, og allan að eins og ég nota þetta ef ég er eitthvað nota þetta, þá nota þetta til að tekka á hvort að tveir strengi séu eins eða kemur 0 þá er eins eða kemur eitthvað annað þá er ekki eins hérna það finnst mér vera þannig að hér er nú að bera saman það sem stendurinn í breytunni sem heitir nafn eða karakterfylkinu sem heitir nafn við þetta karakterfylki sem inniheldur Jón Jónsson og ef það nákvæmlega eins þá myndi koma 0 út úr því þannig að þetta segja ef að nafn string compare nafn koma Jón Jónsson eftir 0 þá segir nafnið er Jón Jónsson annars segir hann bara að er eitthvað annað nafn og sem sagt það þarf að vera nákvæmlega eins það mætti ekki vera ja, ef við prófum keyra þetta á því það fyrst að þá sjáum við núna kemur nafnið er Jón Jónsson ef ég myndi nú til dæmis hafa bíl hérna á eftir þá væntanlega eru strengirnir ekki orðnir eins þannig að þá kemur óþekkt nafn sama hátt ef að það stæði lítið jóð í stafir stórt jóð það sem sagt lítið jóð er bara annar karakter heldur en stórt jóð þannig að þá myndi að segja þetta er ekki eins þannig að þeir þurfa að vera nákvæmlega eins nú kemur aftur óþekkt nafn þannig að við rifjum upp hvaða föll við erum búin að vera spá í þessi föll sem vinna með karakterfylki jú það var STR-CPI til afrita STR-CAT til að bæta einu streng aftan við annað STR-LEN til að hérna fá hversu langur strengurinn er og STR-CMP til að bera saman tvo strengi og það kemur núlefður eins nú síðan eru þetta STR-N-CPI það virkar eins og STR-CPI nema það bara svona smá öryggisfaktor að við séum ekki að rúlla yfir
þegar það kom mikið og líka STRNCAT sem það sem við bæta við aftan við þá getum við sett hámark á það hvað við erum að afrita mikið. Prófa að setja ennið. STLN hérna. Til að telja stafi í línu. Já, sko, ef þú setur línuna inn í karatafylti, þá getur gert það, já. Hérna, en samandu við verkefni, ég var með hjálp og það, hún verður til 5 og við erum til hálfum í þessum tíma. Hérna inn í stofu M124, ég setti hérna smá auglýsingu í morgun. En í rauninni það sem ég verið að fara fram á, ef fjöllum að þessum stílaverkefnið, að í rauninni bara er hugmyndafræðin að því aftast í línu er alltaf þetta aftur og bak skástrík, eða sagt new line, aftur og bak skástrík N, að þið myndi bara fara að telja þau í tákn. Og kannski undir venlugum kringumstæðum að þá myndi kannski línufjöldin vera einum fleiri heldur en nýlínutáknin. Já, ég myndi að þið geti þá talið nýlínutáknin til að telja línurnar. Nú, og þá betur einhver annar lesi tákn fyrir tákn. Þá geti talið tákn, bara lesi alltaf noti gettfalli til að lesa eitt tákn í einu. Að þá bara teljið hversu ofti noti gett til að finna fjöldi táknana í skránni. Síðan kemur fjöldi orðana, það kannski einna erfiðast, en það myndi vera til dæmis, já eins og ég útfærið einhver tíman að þá sagði bara, ef það einhver stafur annar en bil eða ígildi bils, sem ég getur kallað, að hérna, þá voru að byrja nýtt, sem þetta, Ef það var bíl, já ef það er ekki líka að telja bara bílinn að fyrir plussi? Já, þetta er að telja bílinn, reyndar myndi þá vera eða kannski eru tvö bíl á milli orða, þá telur það sem tvö orð. Já, ég laga það bara að ég setja aðra if-segð inn í þá if-segð og get bara workaldi bara niður aftur. Þetta er fólk sem, þá er ég með sér bara garður sem var bandið seinasta garður. Akkurat. Ef þið geymið alltaf hvaða karakter þið lásu síðast, þá vitið það að ef ég er að lesa bil, þá þarf það að tekka, las ég líka síðast bil og ef það var líka síðast bil, þá tel ég það ekki. Hvað er bil og tal? Hvað segir þið? Það er ekki veit að það er bil og sem tal. Ég sko, við gætum skilgreint eitthvað sem ígildi bils og sagt ef það ígildi bils er þá kannski bil og tab og new line eitthvað þínlíkt. Já, svo var líka hægt að nota eitthvað föll til þess að gera þetta. Hérna, sko, ég vona, þetta svona hugmyndafræðin á baku verkefnið. Ég veit að það getur alveg, þetta svolítið óskýrt orðað að því leiti að það til þeim sem ekki skilgreint nákvæmlega hvað lína. Það ekki skilgreint nákvæmlega hvað orð. Hefur verið svolítið að hafa etna tvær mismunandi byggtaskvöld til þess að prófa hann að Já, ég held til dæmis að línusforrið, ef þú nota bara það, þá held ég að það telur rauninni bara new line karakterina, þannig að það myndi ekki velja, eða væri sem að, ef það væri fjóra línur og það væri þrjú línubil, þá myndi það bara segja að væri þrjár línur. Já, ég reyndar bara dæma tímakennarnar sem fari yfir að vera svona, svolítið frá, þú veist, ekki, að því þetta er ekki sérlega vel skilgreint, ég veit það vel. Og var kannski ekki hugmyndafræðin endilega, menn velti sér óbúslega mikið upp á þessu, heldur meira bara menn fatti það, hvernig menn geti lesið, til dæmis karakter fyrir karakter, út úr skrá og svo framvegis og geta meðhandlað þessi mismunandi case eins og við fáum bíl eða nýlínu tákn eða eitthvað þingilíkt. Þannig að hérna. Þetta er líka fínt að aðeins betur í að nota strauma, svona sagðum við til. Kannski fara aðeins betur í að nota strauma? Já. Já. Við farið eins og þú fattar með þessum vendir í eða út besti hjá ströðum og loksitt sem síkar eftir hvað byrjunum og svo erum við ekki opnað Já, sem þetta vandræðin ef þú ætlar að hérna sem þetta lesa í gegnum skrá og byrja svo að lesa aftur fremst, þetta talað það
Já, við höfum eiginlega svolítið bara metið það sem svona meira heldur en það sem við ætlum að kenna í þessum kursi. En jú, jú, það verður vissulega gott að kunna það. Hérna, en við höfum svo svona líka eftir að fjalla eins meira strauma, við til dæmis förum og útfærum hérna, við getum farið útfært svona píluvirkja fyrir, já, ja, við höfum eftir að fjalla eins meira strauma. Hérna, já, en það, semst, eru við sáttu þetta sem ég komið með hérna þessu dæmi? Eða spurningar, fleiri spurningar um það? Hérna, förum þá bara í næsta dæmi. Þetta var fylki 3. Afritun hérna. Sem sagt, ja, hér ég að gera eitthvað svipað eins og STR-CPI fallið, reynda smá vill í þessu, en skulum koma því á eftir. Hérna búið til fylki, kartafylki sem heitir afrit og 10, kartafylki sem heitir nafn og 10, og síðan hugmyndafræðin, ok, ég tek hérna textan Jón og seti inn í nafnið, og svo ætla ég að taka það sem inn í nafninu og seta inn í þetta, þessa fylki sem heitir afrit. Ég ætla bara að afrita Jón yfir í nafnið. Og auðvitað gætu við bara gert það með þessi að STR-CPI, hvað, afrit, komma, nafn. Það myndi gera þetta fyrir okkur. En nú vil ég bara gera þetta svona með einhver lykju harkoleiðina því að við ætlum að æfa okkur því. Þannig þá gætu við í rauninni gert þetta með einhver svona lykju. Og hér þá byrja að setja í saman sem 0, að því við ætlum að byrja á því að afrita fremsta stakið. Svo segir við bara, já ok, meðan að það sem inn í nafninu, ef það ekki binary 0, þá ætlum ég fara að afrita þetta. Og hér tek ég þá það sem fyrsta stakið í nafnafylkinu og set það í fyrsta stakið í afritunafylkinu, eða stak númer 0 sem sagt til að byrja með, því ég 0 til að byrja með. Svo hækka ég um 1, þannig að nú tekur hún, hérna, sem sagt næsti stafur á eftir að það ég aftur bænari 0 og ef það ekki aftur bænari 0 þá afrita ég hann og svo framvegis þar til að ég kemur bænari 0 þá hætti ég þá segi ég ok þá ætli skrifa það sem út í það sem heitir afrit og stefnan var svo að það sem að myndi skrifast út að það væri í rauninni Jón að því ég væri búin að afrita það sem í nafninu sem Jón yfir í fylkið sem heitir afrit nú ef við prófum að keyra þetta Þetta nú svolítið minnsjætt hvernig að fyrir, en þá kemur Jón, en það bara grís. Vegna þess að það vantar hérna Jón, ég ætla að prófa að skýra hann Jón. Nú kemur sjáði, Jón, og kemur hérna einhverjur galdratákn. Og hérna, þannig að nú þetta ekki að virka, þú þetta að virka á það. Það var sem bara heppni að þetta virka á það. Já, af hverju gerist þetta? Hvað það sem við erum búin að vera hnykkja á svo ofsalega oft? Hún les áfram þá þetta að setja umbænir. Já, set, hún, við setjum ekki, við gleymum að setja bænari nú laftast í setna fylki eða ekki, í afrits. Þannig við afritum bara Jón, eða Jón, yfir í afrit, og svo gerum við ekkit meira, við setjum ekkit bænari nú laftast. Það hefur bara verið, það var eitthvað drasl inn í afritsfylkinu og við hefur bara verið svo heppin að það hefur kannski verið bíl og bænari 0 eða eitthvað eða bara bænari 0 þannig að þess vegna sjáum við að þá kom bara Jón en við vitum í rauninni ekkert hvað sker, það eitthvað drasl aftast í fylkinu og við vitum ekki fyrirfram hvaða drasl það það bara random, það bara það sem var í minninu þegar við tókum það frá og hérna Þannig að til þess að gera það rétt, að þá þurfum við að bæta við, eða ekki bænari 0, aftan við Jón í afritinu. Þannig að þá getum við sagt til dæmis, nú E++, já, þegar við hættum í þessu, þá við erum búin að afrita 6 stykki að karakterum frá 0 og upp í 5 og þegar við var búin að afrita karakter nr. 5,
þá sagði ég plus plus, þannig að nú verður ég 6 og þannig að ég ætla að setja það í stag númer 6 sem 7. stagi, ég vil ég setja binary 0 þannig að ið, það vísar akkurat á réttan stað hvar ég vil setja binary 0 þannig að ég get þá bara sagt hérna núna afrit hérna i það vísar á stagi sem á að fá gildi binary 0 teku gildið þá binary 0 svona nú ég að setja þetta aftast og nú tel ég að þetta nú fáum við ekki þessa kassa á drast prófum þetta núna þá kemur bara union og nú var þetta ekki bara grís heldur var þetta hérna inn í vælíkjunni þá segi ég ef þetta ekki binary 0 þá fer ég að afrita það þannig ég afrita ekki binary 0 ég afrita alla karakterina nema binary 0 eða ekki inn í líkjunni já, ég þækkar alltaf um einn í hvert sinn sem að ég hérna afrita einn karakter Þannig að það vísar alltaf á næsta. Ha. 6, að því að fyrst 0. Þessi 6 stafir eru númeraði frá 0 og upp í 5. Og ég búin að afrita staf númer 5, þá hækka ég og þá var það 6. En það akkurat stak númer 6 sem á að fá gildi binary 0. Ok. Þetta var karakter fylgi afrita hérna karakter fylgi tölur sem sagt við getum náttúrulega hér býju til eitthvað fylgi karakter fylgi með 20 karakterum sem heitir tala svo ætlum ég setja hérna bókstafina 100 og þá vantilega binary 0 líka eða táknin 100 og binary 0 inn í fylkið og síðan vil ég hvernig fá þetta sem ég vil geta reikna með þessar tölu eða nota hann eitthvað eins og tölu en ég get ekki gert það ef þetta er karakter bara, þetta er bara tákn þannig ég veit einhvern veginn að breyta því í tölu eða tagbreyta því í tölu og þá höfum við þessi föll hérna A2E stendur vantilega fyrir ASCII to integer sett karakter fylkið eða karakterinir eru geymdir sem ASCII bókstafir eða tákn á ASCII formi og við erum að taka ASCII to integer þannig að þetta breyta þessu yfir í heiltölu og þannig að þetta hérna er karakter fylki en það inni heldur einhverju tölur og þá get ég nota þetta fall til þess að breyta þessu yfir í rauninni tölu á integer formi Og þannig að þetta skilagildi í þessu falli er einhver integer og það seti ég hérna inn í tala. Nú, það verður að vera þá, þetta gæti verið eitthvað, ég veit að ég, 100 krónur, eitthvað svona, múntur kannski, þetta myndi aldrei ganga. Það verður sem þetta að vera eintóm talnatákn ef við getum orðað þannig til þess að þetta myndi ganga. Nú, það er líka til, sem sagt, hérna er ASCII to integer ASCII to hérna float eða hvað F stendur vantala fyrir floating point decimal eða kommutala þannig að hér erum við að breyta ASCII eða sem þetta karakter fylki yfir í einhverju kommutölu og hér er þessu breytt og svo seti ég inn í þessa breyttu sem heitir D-tala og svo skrifa ég það út núna gæti ég sem þetta ef ég prófa þetta þá fáum við þetta á talna formi ég geti til dæmis sagt d-tala það er dobbul breyta en ég geti sagt til dæmis hérna stjarnar 3 eða eitthvað og þá geti ég reiknað með þessar tölu sem ég náttúrulega ekki geta með þetta voru á forminu sem karakter fylki þannig að hér erum búin að margulda þetta með 3 ég gerir áfyrir að sé hægt að setja plus og mínus hérna prófa það jú, það gengur En væntalega ekki önnur tákn en það.
Þannig að það verður að vera tölustafir eða pluss eða mínus eða allan breytið integer. Nú ef þetta hérna þá verður að vera þá má vera punktur ef allan maður setja þetta yfir í floating point tölu væntalega bara eitt punktur. Þetta verður bara að vera einhver formi sem hægt er umbreytið yfir tölu með öðrum orðum.